Lxir fell-awen, merḥba yes-wen s ahil n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dima akken nemsaɣ tannumi yid-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass, tadwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen, lakked Ccix Burebya. Lxir, merḥba yes-k. Ad neṭṭef isawan-nwen akken nemsaɣ tannumi yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amenzu, yid-neɣ Faḍma, lxir. Axir, ur selleɣ ara mliḥ a yelli. Ad m-d-nsel akken ilaq, Nna Faḍma. Anɛam. Sɛeddi-d kan aseqsi-nnem, ad s-d-nsel. Aql-i si ṛṛadyu, ṛṛadyu ssexsiɣ-t. Maɛlic, ad m-d-sleɣ a Nna Faḍma. Lxir. Axir a yelli. Mṛeḥba, anɛam. Yesselmek. Anwa i yellan, ccix ass-a? Ccix Burebya. Ccix Burebya, ma sha Allah, ma sha Allah. Yesselmek. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Axir, axir, ccix. Axir lɛafiya, ad kem-iɛuzz Rebbi. Aql-i la mbɣi, ur selleɣ ara mliḥ. Maɛlic, ad m-nsel nekkni. Ulac deg-s, ulac deg-s, iṣfa usiwel-inem, aha, kemmel. Ur selleɣ ara mliḥ. Mi tenniḍ ɣef la première question, yak a ccix? Anɛam, anɛam. Naɛam, dayem la première question, c'est est-ce que Rebbi subḥanahu yebna ddunit ɣef Adem ɛalayhi ssalam? Fell-as. Muḥemmed, Rasul ṣalatu ɛalayhi wa sallam, Rasul ṣalatu ɛalayhi wa sallam, est-ce que Rebbi yebna-d fell-as ddunit? U la deuxième question, c'est est-ce que Adam alayhi salam a construit le Kaaba avec les anges alayhim salam? Umbeɛd yerdem-itt, yeɛni, allô? Ad nsel, ad nsel. Kemmel. Tura selleɣ, mi nekk ur selleɣ ara mliḥ. Kemmel a Nna Faḍma, kemmel. Voilà, aseqsi wis tlata. Umbeɛd uɣalen rdmen-tt, yuɣal iɛawed-as Ibrahim Lxalil, alayhi ssalam. Tura ma, xaṭer d yiwet i yi-d-yesteqsan, yerna tebɣa lukan ad tt-id-tjawbeḍ s teqbaylit akked taɛrabt. Anɛam. Ṣaḥit a ccix. Yesselmek. Di lehna. Tanemmirt a Nna Faḍma. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, asiwel nniḍen, lxir. Alo. Lxir, mṛeḥba, anɛam. Lxir fell-awen, lxir. Anɛam a weltma. Tesɛiḍ aseqsi, tesɛiḍ aseqsi i Ccix Burebya? Lxir, lxir fell-awen, lxir a ccix. Axir lɛafiya, anɛam, am nsel. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Wala d-fken ṣṣadaqa, wala d-fken ṣṣadaqa, tebqeḍ lḥaǧa, yewwi-tt-id lɛebd nniḍen. Yuker-itt, ddem-itt iman-is, est-ce que yeǧǧuz neɣ la yeǧǧuz? Anɛam, ɛawed-d, muc uɣilif. Ṣṣadaqa? Nniɣ-ak, ma d-yefka lweqt ṣṣadaqa, tedqed lḥaǧa, tedqed waḍaḍ idrimen, ddem-itt iman-is. Est-ce que yeǧǧuz neɣ la yeǧǧuz? Aha. Illa d bɣiɣ ad k-steqsiɣ daɣen ɣef tẓallit. Aha. Bɣiɣ ad ẓalleɣ, ma ur ẓriɣ ara, bɣiɣ ad ẓalleɣ, mais ur ssineɣ ara mliḥ, est-ce que ssineɣ, est-ce que zemreɣ ad ẓalleɣ akken i ssneɣ neɣ ala? Acu i tebɣiḍ ad tẓalleḍ? Nniɣ-ak. Bɣiɣ ad ẓalleɣ. Anɛam, aha. Ur ssineɣ ara mliḥ si ṣṣurtin, est-ce que zemreɣ ad ẓalleɣ kan akken i ssneɣ neɣ ala? Est-ce que yeǧǧuz neɣ la yeǧǧuz? Tiririt. Tanemmirt. Wagi d aseqsi-inem? A weltma, wagi d aseqsi-inem? Ad tesleḍ, yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt tettawin ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Zahya yid-neɣ, lxir a Zahya. Zahya. Tesleḍ-iyi-d a Zahya? Alo, xir ɛlikum. Lxir, mṛeḥba. Anɛam a Zahya. Aql-akem-id srid, aql-akem-id srid di tedwilt tcerɛit, anɛam, am d-nsel. Ur k-selleɣ ara mliḥ. Zahya, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ aseqsi-inem, nekkni nsell-d. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burebya. Yerbeḥ. Bon, nekkini sɛiɣ tteqlaq, qliqeɣ à fond. Aha. Des fois, ça fait 2 mois seg wasmi zewǧeɣ, ad qqimeɣ akkagi ccɣel tekkat-iyi-d ccɣel la boule, ccɣel yettekkat-iyi-d ccɣel la boule noire, yetteffeɣ-iyi leɛqel, ttaṭṭafeɣ kan iman-iw. Deg yiḍ yettas-iyi-d ccɣel d lxuf, tettas-iyi-d tergigit. Yerbeḥ. Ur ẓriɣ ara d acu d lweswas neɣ d acu d wagi. Acḥal ayagi ɣef leqleq-agi-inem, a weltma? Sin wagguren. Naɛam, sin wagguren kan ay d-ibda uqelq-agi-inem. Maɛlic, ulac uɣilif, neɛreḍ ad d-nerr ɣef iseqsi n Zahya, ar tqal ad tsel s ttawil n ṛṛadyu. Samya, ar lxir a Samya. Alo, ar lxir fell-awen. Mreḥba, Samya. Ar lxir, ar lxir, ssalamu ɛlikum. Ar lxir a ccix. Axir lɛafiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah, irkelli, ncallah. Sɛiɣ tlata n as'ila. Anɛam. Amezwaru. Ẓriɣ belli lwaldin rsen-d deg umkan wis sin di ddin. Mi nekkini tura, ccix, sɛiɣ ugur ɣef imawlan-iw, ulac wa sen-ibedden. Nekkini d taxeddamt, xeddmeɣ di lluzin. Ilaq-iyi chaque week-end, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ad sen-qedceɣ. Sɛiɣ weltma nniḍen i teqreb-iyi 5 yid-nteɣ, tiyaḍ beɛdent, tfuk d weltma neqreb. Lukan ufiɣ ad nettemɛawan, yiwet ssmana-agi, yiwet tayeḍ, axaṭer yemma tehd ul-is, teppiri ul-is, baba d argaz ameqqran, ur zmiren ara. Akka weḥd-i, rkul, bezzaf fell-i akka ttwaliɣ, mi ulac win ay ifehmen belli lwaldin ɛzizit aṭas. Ufan Rebbi ad ẓren lɣaci belli bɣiɣ ad d-tefkeḍ akka ciṭuḥ ɣef Awelleh, ncallah. Aseqsi wis sin. Ssual wis sin, bɣiɣ a ccix, daymen ttarguɣ belli ma yili ḥezneɣ neɣ akka tqellqeɣ, ttarguɣ yettruḥu-d ɣur-i, amzun akken d Ǧibril, s tamart akken d taɣezzfant, lqay yeqqar-iyi-d d acu kem-yuɣen, ttcetkiɣ-as di tnafa. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu leḥkem n wannect-agi. A ccix, ssual wis tlata, sɛiɣ weltma. Ikreh-iyi mmi-s. Nekkini ḥemmleɣ-tt d weltma, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ad kkseɣ ɣur-s lxiq, ttɣimiɣ, mi deg wasmi yugi mmi-s, yezweǧ mmi-s ur ḥdireɣ ara, sɛan-d aqcic ur t-ssineɣ ara, tedda-d teslit ur tt-ssineɣ ara. Nekkini ad k-d-iniɣ a ccix, ttceḥḥiɣ fell-as aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, est-ce que d lḥeqq f mmi-s-agi ay yexdem akkagi, est-ce que ilaq ad s-tefk lḥeqq i mmi-s, ad teǧǧ weltma-s akka? Acu ad d-tiniḍ, ad d-tini ccreɛ deg wannect-agi? Nekkini feqɛeɣ mliḥ, zgiɣ meḥsub nnuɣnaɣ ɣef wannect-agi, uɣaleɣ armi ur ttafeɣ ur ttissineɣ ḥedd, ad ttɣimiɣ kan weḥd-i. Ur cliɛeɣ di ḥedd, qqareɣ-as ddunit d lfani d aya. Ttweḥcen-iyi mliḥ aṭas lɛibad, atmaten, ttun lwaldin-nsen, ulac lxir. Bɣiɣ ad d-hedreḍ ciṭuḥ ɣef wannect-agi, a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ncallah. Tanemmirt, tecreḍ-it s ttawil n ṛṛadyu. Mazal-aɣ dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Dima deg iseqsiyen-nwen i wass-agi n lǧemɛa, ad d-yerr fell-asen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i d-ilan i lmendad di tedwilt-nneɣ. Ad nebdu di tiririt ar iseqsiyen, ar qal mi yewweḍ-d usiwel nniḍen, ad nebdu deg useqsi n Nna Faḍma, i d aɣ-d-isawlen, deg iseqsiyen, tlata iseqsiyen i d tefka. Tenna-k, Rebbi sebḥanu i yebnan ddunit ɣef Nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, amek i neẓra, yeɛni, f useqsi amezwaru n Faḍma, i d-ihedṛen ɣef, yeɛni, ddunit-agi, yeɛni, hel tara tebna ɣef Nnbi Muḥemmed ucbiḥ, neɣ tebna ɣef lanbiya. Nekkni amek i neẓra deg yiwen n lḥadit, asmi seqsan Nnbi, seqsan-t yiwen ubrid, nnan-as: "Keččini, ya Muḥemmed, acu yeɛni d-tewwiḍ n zzyada di ddunit-agi, yeɛni, ar lanbiya i iɛeddan uqbel-ik?" Yeɛni ayen icudden. Yenna-yasen: "Nekkini akked lanbiya i iɛeddan am yiwen n lebni." هو كبناء, d lebni, yeɛni kul yiwen ay yettarra yiwet teḥjurt, yeɛni yiwet tparpant, ma d yiwet tyaǧurt ay ibennu. Yenna-yas arami, yeɛni lebni-nni qrib ad yekfu, yeqqim-d yiwen umekkan, yiwen umekkan, ad ttɛeddin medden ɣef lebni-nni, as-qqaren ukan ad kemmlen, yeɛni amruj-nni d-ibanen akkenni, as-rren taḥjurt, dɣa ad ikemmel lebni. Ini-asen: "فأنا تلك اللبنة." Ini-as: "D nekkini i d taḥjurt-nni. D nekk, yeɛni, i d taparpant-nni neɣ d tayaǧurt." Ini-as: "D nekk ay ikemmlen winna." Donc, Nnbi صلى الله عليه وسلم جاء ليكمل d'abord, iwakken ad ikemmel. U netta i t-id-yennan. Yenna-d: "إنما بعثت لأكمل ولأتمم مكارم الأخلاق." Asmi t-seqsan est-ce que tella tẓallit uqbel, yenna-yasen tella. Asmi yella Remḍan, yenna-yasen yella. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Yella. Asmi seqsan ɣef zzakat, yella. Di Sidna Yeɛqub عليه السلام, asmi Rebbi iweṣṣa-ten أن يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Tuhḍa f lanbiya, tafeḍ, lweqt n Sidna Yeɛqub عليه السلام, s lwaṣaya i sen-yefka Rebbi, ad fken tin n Rebbi. Idan, Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur zmireɣ ad d-nini tebna ddunit akk fell-as. Acu yellan lxilaf? Nnbi صلى الله عليه وسلم yexdem, iṣeḥḥeḥ, il a rectifié ayen yeffɣen si ddiyana taneslemt tamezwarut i d-yeǧǧa Sidna Ibrahim Lxalil. Yusa-d ليصحح, i wakken ad iṣeḥḥeḥ ayen, yeɛni, avec le temps, c'est normal, tiktabin, yeɛni, tizmamin yettwaketben, yuran, uɣalen ruḥent, ruḥent, ur ḥerzen ara awal n Rebbi sebḥanu. Asmi i d-iceggeɛ Rebbi sebḥanu nnbi ucbiḥ, ihḍer-d ɣef annect-agi, yenna-d: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. D nekkni ay iḥerzen tazmamt-agi n nnesxa. Nekkni ulac acu tugadeḍ ya Muḥemmed. Ula asmi nnbi ucbiḥ yugad ad iruḥ ddin-agi, yenna-yas, yeɛni, Rebbi iṣubb-d yiwet laya, yenna-yas: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. Yenna-yas: a nnbi, ur ttugad ara, ur k-ittruḥ ara Lqur'an-agi. Awal-agi d awal aneggaru, d awal ay yeqqimen. Ma yella nenna-d tebna ddunit ɣef nnbi صلى الله عليه وسلم, ilaq ad nẓer belli kul yiwen la yettkemmil, nnbi icemmel-d ayen yellan, irektifya, iṣeḥḥeḥ, yeɛni ayen yellan leɣlaḍ, yewwi-d, yeɛni, ṣṣwab, yewwi-d ṣṣwab. Wa illa ddin yiwen, isem-as Rebbi Lislam, إن الدين عند الله الإسلام. Ddin d yiwen i d-yebda Sidna Adem ɛalayhi ssalam, yekfa-t-id nnbi ucbiḥ, ama d ssensla, kul yiwen irennu, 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 arama yekfa-t-id nnbi ucbiḥ. Ama les rectifications, c'est automatique, ilaq ad rectifier ayen yeffɣen. Aṭas n temsal i yellan, xedmen i Rebbi acirik, rran i Rebbi mmi-s, wagi ilaq ad ten-rectifier, Rebbi sebḥanu ur yettaǧǧa ara akkagi taxelqit ad teffeɣ i ubrid. D wayen lmeɛna-ines, u lwaṣaya, ma truḥeḍ ɣer lwaṣaya, par exemple, llan mu qqaren lwaṣaya lɛecṛ, ha? قل تعالوا أتل عليكم ما حرم عليكم ربكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Anda Rebbi ihḍer-d ɣef kra n lwaṣaya, kra n nnaṣa'iḥ. Qqaren-as lwaṣiyat, d'ailleurs qqaren-asen les 10 commandements. C'est un commandement, un commandement, c'est d nnaṣiḥa. Xedmen même lfilm fell-as iwdayen, yeɛni xedmen, ama masiḥiyen, lfilm. Ɣef ayɣer? Xaṭer lwaṣaya-agi llan di la Bible tani, llan. Donc, c'est une continuité, c'est une rectification, anda yella leɣlaḍ, u d wagi, yeɛni, icudden ɣef useqsi-agi-ines amezwaru. Tudert n Lkaɛba Ccrifa daɣen. Tagi tenna-d ilaq ad nehḍer s tutlayt taqbaylit, tutlayt taɛrabt. Tamezwarut ad nehḍer s teqbaylit, axaṭer tadwilt-agi s teqbaylit. Sidna Adem ɛalayhi ssalam ɣef Lkaɛba, wi tt-ibnan, aṭas imusnawen i d-iqqaren belli amezwaru Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Yella wagi, awal-agi di tefsir n nnesxa, tefsir n wawal n Rebbi sebḥanu, ɣef ayɣer i d-nnan Sidna Adem netta i tt-ibnan, axaṭer asmi i iɛawed ibna-tt Sidna Ibrahim, wagi i d-nnan, bien sûr, belli tella. Nnan-d axaṭer Rebbi yewwi-d taqsiṭ-is, yenna-d: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Ccɣel lsas yella. Netta iruḥ anda akken yella lsas Sidna Ibrahim, ikemmel-d, yessuli-t-id, yufa lsas-ines yella. Ma yella wagi d amezwaru, wagi d ṛṛay i d-nnan kra imusnawen belli tella Lkaɛba-agi, ttḥuǧǧun ar ɣur-s lmalaykat di lqaɛa, di lweqt n Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Sidna Adem ɛalayhi ssalam yella yettḥuǧǧu ar ɣur-s, donc nnan-d d netta. Idan, yeɛni, wagi d ṛṛay. Walakin llan wiyaḍ nniḍen d-iqqaren, ala, Sidna Ibrahim Lxalil, d Rebbi i t-yewwin ar yiwen umekkan, amekkan-agi yeǧǧa deg-s Sidna Ismaɛil ɛalayhi ssalam. Sidna Ismaɛil ɛalayhi ssalam, mbeɛd yebda yettimɣur, asmi yemmeqqer bla ma newwi-d ukli, yeɛni taqsiṭ-is, l'histoire-ines. Lmuhim, yusa-d Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam, asmi i s-d-isuffeɣ ma Zemzem-nni, deg umekkan-nni, yenna-yas i Haǧer, tameṭṭut n Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-yas: إن إبراهيم زوجك, argaz-im, وابنه إسماعيل سيبنيان في هذا المكان بيتا لله يعبد فيه. Yenna-yas Rebbi sebḥanu, atan yewwi-yi-d lamer, xaṭer wagi Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam, belli atan ad yebnu Sidna Ibrahim, argaz-im, xaṭer Haǧer d tameṭṭut-is, akked mmi-s Sidna Ismaɛil, deg umekkan-agi anda yeqqim Sidna Ismaɛil, anda i ten-yeǧǧa Sidna Ibrahim Lxalil, ad bnun axxam i Rebbi sebḥanu. Wagi, yeɛni, wigad i d-yennan belli, kra imusnawen d-nnan belli amezwaru yebnan Lkaɛba d Sidna Ibrahim Lxalil, wagi d ṛṛay. Idan, s tutlayt taɛrabt, أن الكعبة المشرفة، هناك رأي الذي يقول أن هذه البيت أو هذه الكعبة أول من بناها سيدنا آدم عليه السلام، بناء على أن الأسس كانت موجودة. الأسس كانت موجودة في هذا المكان، وهذه الأسس التي أظهرها سيدنا إبراهيم الخليل وبنى عليها، يعني بنى عليه الكعبة المشرفة بناء وليس جديدا، بناء يعني يعيد بناء الكعبة المشرفة التي كان قد بناها سيدنا آدم عليه السلام. وهذا رأي من الآراء. وهناك رأي آخر، يعني رأي ثاني، الذي يقول أن سيدنا إبراهيم الخليل هو أول من بنى هذا البيت، لأن سيدنا جبريل عليه السلام نزل على أمنا هاجر، فقال لها، لهاجر: إن زوجك، أو إن زوجك، سيدنا إبراهيم الخليل سيبني هو مع ابنه إسماعيل في هذا المكان بيتا، وهو أول بيت يعبد فيه الله سبحانه وتعالى، وهو الكعبة المشرفة. هذا يعني الرأي الثاني، ويعني رأيين في، يعني، من الأدلة، llan, يعني، kra n ttbut, ama d ṛṛay amezwaru, ama ṛṛay wis snat. Ncallah, tin i d-iseqsan tefhem ama s tutlayt taqbaylit, ixelḍen s tefransist. S taɛrabt. Aya, maɛlic. Tanemmirt, nessaweḍ, ssalam, nessaweḍ akkagi tiririt ɣer weltma-tneɣ akka i ɣ-d-issawlen. Nruḥ arma d aseqsi wayeḍnin ɣef ṣṣadaqa, tenna-ak ma d-ṣeddqen, tarfiqt-nneɣ nniḍen i ɣ-d-issawlen, ad d-ṣeddqeḍ idrimen, ad iddem seg-sen umdan-nni. Tura, ṣṣadaqa, Rebbi yehḍer-d fell-as belli إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Sin-agi n leṣnaf d imezwura. Ma yella tagi mu d-fkan ṣṣadaqa-agi, twala belli iman-is d tin ixuṣṣen. Txuṣṣ, d yiwet, yeɛni, d tameɣbunt, d yiwet tesɛa dderya ur tezmir ara, ulac acu ad s-d-taɣ, ama d lmakla, txuṣṣ. Tettwaḥreṣ, tettwaḥreṣ, ulac win s-d-yaɣen ddwa, fkan-as-d akka ṣṣadaqa, nnan-as efk-iten i yimeɣban, maɛlic, ma tessexdem seg-sen, maɛlic. Xaṭer ad d-teddem seg-sen, yeɛni, u ad tessexdem di lmeɛruf, maɛlic, ma yella d tin yesɛan, iǧuz ad tessexdmeḍ ṣṣadaqa, xaṭer ṣṣadaqa ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ur tt-tettuci ara, ur tt-tettnal ara. Ad s-nini acu twagi? Mačči d ayla-k. Ma s-inin d tunṭict, d lhadiya, d akadut, yettawi-t, isett-it, ama d lmakla, d lhiba. Ma nnan-as d ṣṣadaqa, s-ini hmala sbeɛdem-tt akkin, efkem-tt ihi i yimeɣban. Idan, ṣṣadaqa ilaq ad truḥ ar widak yettuklalen, وهم الفقراء. Yettuklalen, d lfuqara, d lmasakin, d igujilen, d lyatama, d tuǧǧal, zwaren imeɣban i wannect-ayi. Yerbeḥ. Tanemmirt. Ad nruḥ ar tẓallit-nni, bɣiɣ ad ẓalleɣ, ma tɛeddi tẓallit-iw s kra n tṣurtin kan i ssneɣ, ayen i tessen di Leqran. Tura ttafqen lɛulama, taẓallit tesɛa yiwen n lferḍ, qqaren surat Lfatiḥa. Ma yella teẓẓulleḍ surat Lfatiḥa, ur d-terniḍ ara ula ssunna-nni, tǧuz, tebbaḍ. Walakin madam Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓalla, irennu-d cwiya n Lqur'an, yeqqar-as nernu-d cwiya n wawal n Ṛebbi subḥanahu si deffir n Lfatiḥa. Di rrekɛa tamezwarut, rrekɛa tis snat, ma yella d ṭṭhur, d lɛaṣer, d lmeɣreb, d lɛica. Yak akka. Ma yella d ṣṣbeḥ, kif kif, tigad-agi kulli rrekɛat n timezwura, ad d-teɣreḍ Lfatiḥa, ad d-ternuḍ taṣuret, ula ma yella d taṣuret tamecṭuḥt, ula ma yella d laya. Yiwet laya. Ma yella tenna-d temɣart, neɣ tin iḥefḍen, tin yeɛni yessnen, قل هو الله أحد يكفيها. Ma tenna-d قل أعوذ برب الناس يكفيها. Yeɛni d laya, yiwet texdem ssunna, tewwi-d ssunna. Ma tkemmel taṣuret, atan kul yiwen n lḥerf, tesɛa 10 ḥasanat, u ma yella wagi teɣriḍ-t-id bla di tẓallit, ama di tẓallit ur tiliḍ tbeddeḍ, lajer-nnes ameqqran ɣer Ṛebbi subḥanahu, ɣef annect-agi ayen i d-teɣra yeqbel Ṛebbi subḥanahu taẓallit-ines, ula ma yella teɣra-d yiwet n laya si deffir n Lfatiḥa, iqbel-itt Ṛebbi subḥanahu. Ma yella d rrekɛat nniḍen i d-teqsed, d axaṭer hedreɣ-d nekkini ɣef lferḍ, ama ssunna atan iban, kul snat terkiɛin, ad s-d-teɣreḍ Lfatiḥa, ad s-d-ternuḍ, ad s-d-teɣreḍ cwiya n wawal n Ṛebbi n Lqur'an, ama d taṣuret, ama d laya. Ma yella d ṣṣalawat-nni nniḍen, rrekɛa tamezwarut, akked rrekɛa tis snat kan, ad d-teɣreḍ surat Lfatiḥa, akked cwiya n Lqur'an Lkarim. Ma rrekɛat-nni d-yeqqimen, s Lfatiḥa kan ad tkemmleḍ. Ad tẓall ihi, ad tẓall s wacu i tessen, u Ṛebbi yeqbel-itt, ama d laya, ama snat, ama ula ma d taṣuret-nni ad tettɛawadeḍ 20 iberdan, d awal n Ṛebbi subḥanahu i teɣreḍ. اقرأوا ما تيسر. Nruḥ ar Zahya, Zahya tenna-ak tqelliqeɣ aṭas, sin wagguren seg i tezweǧ, teḥka-aneɣ-d, tweṣfa-aneɣ-d amek iga uqelleq-agi i yellan ar ɣur-s, acu ad s-tiniḍ, Ccix Burbiya? Tamezwarut, aqelleq-agi yesɛa umi qqaren, yeɛni, la normale-ines, ma yili yiwen ɛadi, ur yehlik ara. Ar yimdanen akk. Ar yimdanen akk. Axaṭer ukan ulac aqelleq ur zmireḍ ara, d lḥir i d-yettarran. Yiwen yebɣa ad yaweḍ ar lebɣi-s, ilaq ad iqelleq ɣef taɣawsa-nni. Yiwen yebɣa ad yaweḍ, ad yenǧeḥ di lbakalurya, ilaq ad iqelleq cwiya. Aqelleq yella. Ulac win yesɛan ara, lameɛna ur ilaq ara ad yaweḍ anda lɛebd ad yuɣal d lehlak, ad yuɣal ad t-itteqraḥ wul-is aṭas, ad yuɣal ad iruḥ ar l'hôpital, ad yuɣal wagi d aqelleq, yebda ikeččem lweswas, yebda ikeččem cciṭan deg-s, u nnbi ucbiḥ yella yetɛawad min lqalaq-agi, yella ixeddem, yeɛni, ladɛiya, ddeɛwat, ilaq ad teɣreḍ kra n ddeɛwat, ilaq ad teɣreḍ kra n tsurtin, am surat Lfatiḥa, قل أعوذ برب الفلق, axaṭer d lweswas wagi. Ad teɣreḍ قل أعوذ برب الناس, wagi d lweswas i d-yettawi cciṭan, yettkemmil i lɛebd-nni, ur yettak ara l'importance, très, très important wagi. Lɛebd yefka-yas Rebbi lqewwa lɛeqliya u ddihniya, yefka-yas Rebbi, yeɛni, yiwet, yeɛni, tezmert, yiwen n lǧehd, ur ilaq ara yiwen ad s-yini, nekkini ur sɛiɣ ara tazmert-agi, ur zmireɣ ara, atan kada. La, merra, merra d nekkni i neqqen, yeɛni, tazmert-agi i ɣ-d-yefka Rebbi sebḥanu. Lɛebd d netta akk umi yefka Rebbi tazmert, yeɛni, tameqqrant di ddunit-agi. I netta umi yefka leɛqel ur t-yefka ara i wayeḍ. Semḥ-iyi a ccix, dɣa aqelleq-agi aṭas i iheddren fell-as ar taggara-agi. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, tura, acu i d ssebba-s yeṭṭuqet akkagi? Ṣṣeḥ, le stress-agi. Ama ar yergazen, ama ar tilawin, ama ar yimeẓyanen. C'est vrai, le stress-agi, armi qqaren-as belli c'est la maladie du siècle. Le stress-agi, akka i semman, yeɛni d aṭṭan n zzman, n zzman-agi, n lweqt-agi. Ɣef ayɣer, tamezwarut, ddunit elle a été compliquée, yeɛni ddunit tɛeqqed cwiya. Ɣef ayɣer? Axaṭer nefka-as d'abord aṭas azal, azal kter n lazem. Tagi yiwet, tamezwarut d ta. Tis snat, nebɛed ɣef aṭas i d-yettawin liṭmi'nan, umi neqqar nekkni la tranquillité. U Rebbi sebḥanu yenna-d la tranquillité ur d-ttas ara s lumuṛ n ddunit kan. Aya waḍḥa. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yella, yeɛni, ddwa n wannect-a, ur ilaq ara ad nebɛed sɣur-s. Ur d-neqqar ara akk i ddunit-agi ad tt-neǧǧ, mačči wagi i bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli azal ad s-tefkeḍ i wa, ilaq ad s-tefkeḍ i wa. Ma yella ur s-nefki ara azal i lǧiha-agi tis snat, umi qqaren le côté spirituel, lǧaneb rruḥi, wagi d ddwa, ddwa yettas-d s wawal n Rebbi sebḥanu i d-ixelqen tanefsit. Axaṭer tanefsit-agi teḥwaǧ ad tečč. Lmakla-ines d awal n win i tt-id-ixelqen. Mačči d awal n lɛibad. Awal n lɛibad yelha, c'est un psychologue, un psychiatre, tout, yernu-d. Walakin ilaq ad bduɣ s wawal n Rebbi sebḥanu, axaṭer d netta i d-ixelqen tanefsit. Donc, ilaq ad walaɣ awal-is i wakken ad teṭma'en cwiya tanefsit. Tis snat, aṭas n laxlaq, lǧaneb-agi n laxlaq i iruḥen di tmetti, di la société. Lɛefw, ad tsemḥeḍ, aṭas n laxlaq. U laxlaq-agi, ssuluk-agi, ma ruḥen, tettkumpliki lḥala. Yiwen ad yuɣal, ugur d amecṭuḥ, yettuɣal d ameqqran, xaṭer ulac ssmaḥ, ulac ṛṛeḥma, ulac. Tani, hedṛen-d imusnawen aṭas ɣef le deuxième côté, hedṛen-d ɣef le côté spirituel, wagi muqan d awal n Ṛebbi, d taẓallit, d Remḍan, d kada, hedṛen-d le deuxième côté n laxlaq, xaṭer-nni tanefsit, ilaq ad tt-nessizdig s laxlaq n dir, ad s-nerr laxlaq yelhan. Ṛṛeḥma-agi yelha, wa d ṣṣaḥabi-nni mi s-nnan keččini, amek tkecmeḍ ɣer lǧennet? Ibeccer-ik Ṛṛasul s lǧennet. Ini-as nekk ma ruḥeɣ s axxam, ilaq ul-iw ad iṭma'en. Bac ad iṭma'en ul-iw, mačči d lɛibada kan. Ṣṣaḥabi-nni la yettɛassa-t deg yiḍ, iwala yettẓalla normal kan. Walakin ini-as nekk d yiwen, ma ṭṭseɣ, ad sen-semḥeɣ akk i lɛibad, ma yella ḍelmeɣ-ten, azekka ad sen-ḍelbeɣ ssmaḥ, d wagi i t-yerran yekcem ar lǧennet muṭma'in. Atan yertaḥ, yertaḥ. Yertaḥ. Tertaḥ tnefsit. Tertaḥ tnefsit, axaṭer yewwi-d le deux-agi. Sin-agi sont très, très importants. Ad nefk azal kadalik, amek i d-nenna, cwiya i ddunit, azal i laxert. Wagi kadalika imusnawen imeqqranen n lɛaqida, liman, semman-as, yeɛni, lfahm lwujudi walmaṣir. Belli yella ddunit, tella laxert. D annect-agi irkulli, ncallah, i ddwa, i wid ak, yeɛni, ad ismeḥsisen, i wakken ad yuɣal cwiya liṭminan deg wulawen, ncallah. Ad yehdu Rebbi, ncallah. Kra n ladɛiya nezmer akka imdanen ad nessexdamen. Tura, wakken ad s-ikkes, tura, yella lḥadit i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kul ṣṣbeḥ, kul taṣebḥit, yal taṣebḥit, anda yeqqar: اللهم إني أعوذ بك من الكسل والعجز والبخل والجبن والهم والحزن. lhemm wa lḥezn. Ugad-agi d leḥzan, ugad-agi, ilaq ad d-yini, a Ṛebbi, atan ssutreɣ s ismawen-inek, s ṣṣifat-inek, i wakken ad ɣ-tesbeɛdeḍ, yeɛni, leḥzan-agi i yesɛan, yeɛni, aṭas, lhumum-agi-nneɣ, iɣeblan-agi, ad ɣ-tesbeɛdeḍ, ad idɛu s ṣṣifat n Ṛebbi subḥanu, aṭas, yeɛni, tella ddeɛwa tani s isem n wawal n Ṛebbi subḥanu, anda yeqqar-as Ṛṛasul sallam, اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا، وجلاء أحزاننا، yeɛni ذهاب الأحزان, ad ruḥen. A Ṛebbi, err, yeɛni, awal-ik d tafsut n wulawen, wagi mu qqaren ربيع القلوب, i wakken ad d-iḥyu ulawen. A Ṛebbi, err Lqur'an-agi, nesx awal-ik, d ayen ad d-iḥyun ul-iw, ayen ay yefken tafat i ṣṣadr. Ṣṣadr, yeɛni, voilà, d ayen ay yellan deg idmaren, i wakken ad icceɛceɛ, yeɛni, daxel, i wakken ad ɣelben, yeɛni, iɣeblan, i wakken ad ruḥen leḥzan, وذهاب أحزاننا وغمومنا. Wagi d ddeɛwa i ixeddem aṭas Nnbi ucbiḥ. Tanemmirt a Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef adɛi-agi s waṭas. Nessaram nesɛedda akka i wid i ɣ-d-isellen di tedwilt-agi kra akkagi n ladɛiya i ḥwaǧen. Ad nruḥ ar Samya, tenna-k lwaldin dima deg useqsi-ines, tenna-k xeddmeɣ, ttruḥuɣ ɣer-sen, akken i d-tenna, teɛteb aṭas, ilaq ad tefreq nettat akked weltma-s. Wagi, llan kra i d-iqqaren belli Ccix Muḥend Lḥusin yenna-t-id lwaldin, llan kra i d-iqqaren d ddin i d-yenna, tura akka, d awal, lwaldin, lwaldin, kulci atan din, llan kra i d-iqqaren ddin, ddin, kulci atan din. Netta d kif kif, yeɛni lmeɛna-ines, fiɣ axaṭer lwaldin sɛan azal ameqqran ar Ṛebbi subḥanu. Lwaldin, Ṛebbi iweṣṣa-d fell-asen. Neṣṣaḥ ayen i d-nenna, yerra-ten Ṛebbi si deffir n liman-is. Mi d-yenna, لا تشركوا به شيئا, yenna-d, وبالوالدين إحسانا. Anda nniḍen kadalika iqqar-d, وصاحبهما في الدنيا معروفا. Iqqar-d kadalik di laya nniḍen, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Iqqar-d lwaldin, Ṛebbi atan weṣṣaɣ-ken-id fell-asen, xemmem-asen lxir, sɛum ṛṛeḥma ar ɣur-sen. Wa twaliḍ a Racida, ad d-tawiḍ akk layat di Lqur'an Lkarim, jamais ad d-tafeḍ Ṛebbi iweṣṣa-d lwaldin ɣef dderya. Jamais. Fiɣer, axaṭer lwaldin ẓran belli ilaq ad sɛun ṛṛeḥma. Axaṭer ffɣen-d sɣur-sen, فهم أجزاء, kra, yeɛni, seg idammen-nsen i d-ffɣen. Ur d-yettweṣṣa ara Ṛebbi subḥanu lwaldin. Illa anda yenna-d, ur ilaq ad ten-teǧǧem i laẓ. Illa anda yenna-d, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Ur ten-neqqem ara, wagi d ṣṣeḥ, di lǧahiliya llan wigad anda yiwen ad ineɣ yelli-s, neɣ mmi-s, wagi d lǧahiliya. Ṛebbi iḥerrem-it. Walakin anda iweṣṣa-d Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma, anda iweṣṣa-d ad sen-txedmeḍ lxir, daymen ɣef dderya. Axaṭer yezmer yiwen n mmi-k neɣ yelli-k ad iẓer lxir i s-txedmeḍ, c'est impossible. Yiwwas nniɣ-as nekkini i yinelmaden, nniɣ-as teẓram bac kan ad teẓrem lxir n lwaldin, ilaq ad enregistrer un enregistrement qui va durer 20 ans. Un enregistrement 20 ans. Seg mi d-tekkreḍ. Seg wasmi d-tekkreḍ. Bac ad twaliḍ exactement acu lxir i xedmen. C'est presque impossible. Seg wasmi d-tlaleḍ, on va faire un enregistrement, ad nseǧǧel yiwen, ad twaliḍ en plus, mačči kan ad tesleḍ. Xaṭer ma twaliḍ, ad twaliḍ semmi, yeɛni telliḍ tesɛiḍ aggur, sin, tesɛiḍ aseggas, sin, ad twaliḍ acḥal ɛanan, acḥal yeɛni ɛetben. Ɣef annect-agi lwaldin, lwaldin, lwaldin. A Racida, wagi ulac zmira, waqil illa asawal. Semḥ-iyi a Ccix, nruḥ ar Kamilya. Kamilya, lxir? Allô? Lxir, mreḥba, Kamilya. Lxir fell-awen. Anɛam, am d-nsel. Tesɛiḍ aseqsi? Tsellem-iyi-d? Am d-nsel akken ilaq, Kamilya, sɛeddi-d aseqsi-inem. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni, nekk sɛiɣ yemma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, temmut di 85, leɛmer-iw 44 sna. Deg wasmi temmut, jamais iɛedda wass ur tt-id-mmektaɣ ara. Toujours ttruɣ fell-as, ttqelliqeɣ fell-as. Acu i ilaq ad xedmeɣ bac ad ttuɣ akk? Akka, meḥsub i d-hḍem, ur cfiɣ ara, tout d'un coup, asmi temmut, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tettwayas di Remḍan, ur ẓriɣ est-ce que zemreɣ nekkini ad t-rreɣ deg umḍiq-is. Remḍan. D wagi kan, ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen. Allô? Kamilya, ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen, am d-nsel. Rnu-d aseqsi nniḍen, ma tesɛiḍ. D aya, d aya. Yerbeḥ. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ncallah. D'accord, a Kamilya. Mazal-aɣ dima yid-wen. Nruḥ ar Aseqsi i ɣ-d-terna weltma-tneɣ Samya, tenna-yak, tehder-d ɣef lwaldin, terriḍ-d, xaṭer nezmer tadwilt s lekmal-is ɣef annect-a, nruḥ, tenna-yak turga Jibril ɛalayhi ssalam, am amzun targit. Racida, tenna-d, ilaq ad d-twellheḍ cwiya, nekkini atan beddeɣ ɣef lwaldin-inu, ɣef yemma, ad s-nini d lḥaǧa yelhan, yusa-d di الأثر, xas mačči d lḥadit, walakin lmeɛna-ines iṣeḥḥa, di الأثر، أن الجنة تحت أقدام الأمهات. Yeɛni tayemmat, iweṣṣa-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, anda i s-yenna: yemma-k, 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 tlata iberdan. Aṭas n imusnawen i d-iqqaren, axaṭer yemma-k tamezwarut terfed-ik, tis snat, yeɛni tewwi-k-id ar ddunit, asmi i d-tluleḍ, tɛana, leɛtab wis sin, leɛtab wis tlata, asmi k-tessuṭṭeḍ 2 iseggasen. Lɛulama, ar imusnawen, tlata iberdan, ɣef wagi Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas: أمك، أمك، yemma-k, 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 tlata iberdan. Nnan-d wagi lmeɛna-ines, teɛteb tlata iberdan, anda argaz ur yeɛtib ara. Amezwaru, teɛteb asmi i k-tebba deg uɛebbuḍ-is 9 yegguren, asmi k-id-terba leɛtab wis sin, wagi argaz ur yettekka ara daxel-is, u asmi k-tessuṭṭeḍ 2 yegguren tani, argaz ur yettekka ara deg, ama yettekka di lumuṛ nniḍen, ula d nettat tettekka. Xaṭer ma tettrebbiḍ akken igguren n imezwura, ula d ababat ma yella yettekka, walakin ula d nettat tettekka. Ad d-tekker ṣṣbeḥ, netta ad d-yekker merra merra, ad yawi, ad isired, netta, yeɛni ttekkan i sin. Wagi tlata-agi, yeɛni n lxedmat, ala tayemmat i t-ixedmen, ɣef wagi yenna-yas Nnbi ucbiḥ: أمك, yemma-k, yenna-yas أمك, tis snat, tis tlata, yenna-yas أمك. Asmi s-yenna aṣaḥabi-nni: uma xedmeɣ lxir, yenna-yas i yemma-k. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-rnuɣ ad d-akkedeɣ mliḥ belli yenna-yasen: win ad d-yafen lwaldin ttɛicin, ttidiren, ur yekcim ara ar lǧennet, ur ikeččem ara ar lǧennet. Yeɛni, ma ur tekcimen ara lwaldin ar lǧennet, ur ikeččem jamais ar lǧennet. C'est pas ad txedmeḍ lxir nniḍen, c'est pas ad tewwiḍ iman-ik, ini-asen d lwaldin ad k-ikecmen ar lǧennet, neɣ ad k-kecmen ar times. U tella taqsiṭ-nni asmi neẓra win i d-yusan ad immet, atan sakarat lmawt, mbeɛd yudem ad icehhed. Usan-d wwin-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, sxan wagi, atan kul ma ḥedd yenṭeq, yeḥbes. Truḥ-as ccahada. Truḥ-as ccahada, ini-asen: walim ukli, wala ur ufan ara. Nnan-as: walim yemma-s. Ruḥen ar yemma-s, nnan-as: yella acu akka i m-ixdem mmi-m-agi? Yenna-yas: winna, ur rḍiɣ ara fell-as, rfiɣ fell-as. Rfiɣ fell-as, ala ccer yexdem, ala ayen dir, ala kada. Ibba, nnan-as: ilaq ad d-iqqar Nnbi, ilaq ad tsemḥeḍ. Tenna-yas: ur semmiḥeɣ ara. Mi d-uɣalen ufan-as ur yezmir ara ad d-yini ccahada. Mbeɛd amek i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: ẓer, as-tinim i yemma-s ad d-tawim isɣaren, ad serɣen mmi-s-agi uqbel ad immet d tama-s. Mbeɛd zdat-s, wwin-d isɣaren, nnan-as: ih, mala puisque wagi d ǧahennam ad t-yeččen. Atan si tura, ad ten-serɣeɣ si tura. Mbeɛd mi twala Nnbi صلى الله عليه وسلم, atan yewwi-d isɣaren irkelli, twala n ṣṣeḥ, tenna-yas: ma yella ad terɣemt, aql-i semḥeɣ, ṛṛeḥma. Twalaḍ tayemmat, tayemmat, twalaḍ amek tasa, tehder-d tasa, tenna-yas: semḥeɣ, mbeɛd inṭeq-d ccahada, mbeɛd ifreḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, axaṭer-nni, yeɛni, من كان آخر كلامه شهادة لا إله إلا الله دخل الجنة. Win yellan, yeɛni, ixtem-as Ṛebbi s ccahada, ad t-ikcem Ṛebbi lǧennet, ad t-ixtem Ṛebbi s ccahada, ncallah. Ncallah. Tagi, donc, tayemmat, tenna-d tbedd fell-as, lutma-s, ilaq ad tt-tɛawen, wagi mačči lḥaǧa ilaq ad nweṣṣi, d lwajeb, d lferḍ, d ayen ibanen, ad s-tehder, balak tesla, walakin d-nenna irkelli, ad d-tuɣal ad d-terr aḍar, ncallah, u ad tɛawen lutma-s i wakken ad bedden ɣef tayemmat-agi, ncallah. U tayemmat qqaren-ak ma teɣli, teɣli tagejdit n wexxam. Tagejdit n wexxam, c'est le pilier. Tagejdit yettaṭṭaf ar ɣur-s acu-t? Asalas. Asalas di Leqbayel, teẓriḍ a Racida, amek ibennun zik, d netta i d ṣṣeḥ. Ma yella le plafond irkelli ibedd ɣef tagejdit, d tinna tagejdit n wexxam, asma teɣli, yeɣli wexxam. Yeɛfu Rebbi. Ad nruḥ arma d targit-ines ihi, nek ɣef Tura, tirga nekni nenna-d tadwilt, mačči d tadwilt n tirga. Ur tessir ara lmanamat dagi, fiɣer xaṭer nekni d tadwilt tacerɛit. Tacerɛit, lmeɛna-s ad nawi laḥadit, layat, i wakken medden ad awin ttbut, ilaq ad tili d tafat, tadwilt-agi, d tacerɛit, walakin mačči lmeɛna-s ur d-yehdir ara ddin ɣef temsal-agi, kul yehder-d, yehder-d ma yella twalaḍ lḥaǧa yelhan, daymen ad tesfilteḍ d ayen yelhan, tessirimeḍ ayen yelhan. Ncallah, twala amzun d, yeɛni d lmalaykat i twala akka lḥaǧa icebḥen. Ncallah d lxir, ad s-d-yasen s Rebbi sebḥanu. Akka akka d-nini. Amennuɣ i d-yellan gar, cceḥna gar weltma-s, sebba-s d mmi-s n weltma-s, acu as-tiniḍ? Tura tamezwarut nettat tenna-d tettruḥu ar ɣur-s, yelha. Ilaq ad truḥ ɣur-s, d weltma-s, d ṣilat ṛṛaḥim. Xas yugi, ilaq ad truḥu, madam ur yewwiḍ ara ar tiyita, ur tewwiḍ ara, ur ffɣent ara timsal ara ayen yeffɣen i ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, ad truḥu, ula ma yella ur yeqbil ara, ad d-yas lweqt anda tessefhem s ttawil, yiwet yiwet, ama ad tefk tura lḥeqq weltma-s-agi i mmi-s, neɣ ad yefk lḥeqq i weltma-s, tagi tura d tamsalt yiwen ilaq ad tt-ifru, d'abord, billati hiya aḥsen, walakin ilaq ad teqqim ṣilat ṛṛaḥim, tagi d tawacult n weltma-s, ur tezmir ad tceccem iman-is daxel-is, tagi fa nẓer akka, xaṭer ad tceccem, yeɛni, di twaculin nniḍen, irewwi lḥala, irewwi lḥala, ad yuɣal ad d-yawi rubbama uguren kter ma d-yawi lḥulul. Yiwen, kul yiwen yesɛa tawacult-is, ur nsekcam ara iman-nneɣ daxel-is. Wagi, c'est très important. Sɛa tilisa, sɛan izerfan daxel, ẓran amek ttidiren, amek ttɛicin. Nettat ad d-tẓur weltma-s, wagi d lḥeqq. Ulac win as-t-ikksen, d azrif. U ṣilat ṛṛaḥim-agi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ayen ad d-yeǧǧ baba-k akked yemma-k, d ṣilat ṛṛaḥim. Yeǧǧa-d gma-k, yeǧǧa-d weltma-k, yeǧǧa-d xalti-k, yeǧǧa-d ɛemti-k, yeǧǧa-d wagi. Ayen ad d-ǧǧen lwaldin d idammen, ilaq ad t-id-tẓur, ad tkemmel akka s leɛqel cwiya, ad tehder akked weltma-s, i wakken ad d-tuɣal, ncallah, lɛalaqa, u ad tedɛu Rebbi, d Rebbi i d-yettarran ulawen fsusit, i ten-id-yettehdun ar ubrid igerrzen, axaṭer yusa-d di lḥadit anna qulub nnas bayna usbuɛay ṛṛeḥman yuqallibuha kayfa yaca. D Rebbi sebḥanu, kullec acu ileḥḥun ala s lqudra n Rebbi sebḥanu. Ma yella yiwet texleṣ dduɛa, teẓẓul, tedɛa Rebbi sebḥanu, wakken ad d-iṣleḥ tamsalt, ad teṣleḥ tamsalt-agi, ulac dinna la fell-as, axaṭer d Rebbi i iṣelḥen akk ddunit-agi. Ma yella ijerreb-itt-id, maɛlic, yeɛni ad teṣber, teṣber. Nesɛa asiwel nniḍen, ad nruḥ arma d Zahra. Zahra. Anɛam, lxir, mreḥba. Xir, lɛafiya, xir. Mreḥba, lxir. Nɛam. Tesɛiḍ aseqsi? Akken inɛem Rebbi s lxir. Aseqsi-iw akka. Anɛam. Alo. Am nɛam, am nsel, am nsel. Alo. Aseqsi-inem, am d-nsel akken ilaq a Zahra. Anɛam. Aseqsi-w akkenni ad tqelliqeɣ, am yettqerriḥ-iyi wul-iw, ad ttxemmimeɣ ama ad iyi-teǧǧ yemma, ad d-ggriɣ weḥd-i, ur sɛiɣ ara baba. Deg yiḍ-nni ad neṭṭes ad as-ttqadeɣ nafs-nni. Tqelliqeɣ mliḥ. Yerbeḥ, Zahra. Zahra, d atqelleq, akken i nefhem, tanemmirt, akka ɣelben-tt-id imeṭṭawen. Nruḥ ar Linda, Linda. A Linda. Alo. Ar lxir. Ar lxir fell-awen. Mreḥba, a Linda. Tesɛiḍ aseqsi? Yerbeḥ. Yerbeḥ, a Linda. Linda. Linda, d-tewweḍ ar usiwel-inem akken ilaq. Ulac deg-s, ad d-nerr iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen. Yella useqsi n Kamilia. Kamilia, Kamilia, Kamilia akked Zahra. Yella daɣen useqsi berra usawaḍ i ɣ-d-iwwḍen. Am akken iwehha-yas-d Rebbi dima akka d-nniḍ, ula ma tiniḍ-d ɣef tirga ur d-nettarra ara, meɛna maɛlic. Ini-ak urgaɣ amzun d yawm lqiyama, tenger ddunit, walaɣ lɣaci yuɣal akkin akka. Yetqelleq maḍi s waṭas wergaz-agi d-isawlen. Berra usawaḍ, lameɛna mazal tenger ara ddunit, Racid. I d-ikker ṣṣbeḥ, yufa-tt-id mazal tleḥḥu. Mazal tleḥḥu. Yerbeḥ. Tura tamezwarut, Rebbi Lqur'an Lkarim ur yefka ara aṭas, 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 yeɛni, amek i qqaren kigi, lɛalamat-agi mu neqqar, yeɛni, les signes-agi. Ur yefka ara aṭas azal. Ur yefka, mačči azal, ur yefka ara, nezmer ad nini, ulac aṭas n layat d-ihḍan ɣef annect-agi. Kwa d-ɣer ukk awal n Rebbi, si début à la fin. Yebɣa ad d-isfen belli ɛic ddunit-ik. Ɛic ddunit-ik. Iwakken ur netqelliq ara. Bac ur netqelliq ara aṭas. Ɛic ddunit-ik, xdem lxir, bnu tawacult, rebbi dderya amek ilaq, ilaq ad tiliḍ ad tnefɛeḍ imdanen, ad tnefɛeḍ tamurt-ik, ad tnefɛeḍ la société, d wa, ad tṭewreḍ min naḥiya lɛilmiya, tiknulujiya, ad tebnuḍ, umi neqqar nekkni, yeɛni, tamurt-ik, lḥaḍara, une civilisation, ila, asmi d-yusa winna, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isteqsa-t, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, mata ssaɛa?" Walakin mliḥ, bac cwiya. Yenna-yas: "Ma tenger ddunit?" Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, as-yini attan lɛalama, lɛalama, as-d-yefk les signes. Non, c'est les signes. Yenna-yas: "Wa mada aɛdadta laha?" Acu s-d-theggaḍ? Acu s-d-theggaḍ? Twalaḍ amek? Iruḥ ar le résultat, l'objectif n ddunit-inek, acu-t? Acu l'objectif-inek? Acu d aɛwin? Neɣ ad tettṛaǧu ma d-tenger ddunit, ma d-tenger ddunit. Non. Ini-as anda leɛwin? Acu txemmeḍ lxir? Acu i d-theggaḍ? Ini-as acu s-d-theggaḍ? Dɣa yenna-yas-d uṣaḥabi-nni, ɛla kulli ḥal, ijaweb-it, yenna-yas: "Nekkini ḥemmleɣ Ṛebbi, xeddmeɣ lxir, ḥemmleɣ Nnbi, xeddmeɣ kada." Yenna-yas: "أنت مع من أحببت يوم القيامة." Aql-i ad tiliḍ, yeɛni, akked lɛibad ṣṣalḥin yawm lqiyama. Yeɛni, yebɣa ad s-yini belli ilaq yiwen ad iwali ar acu ixeddem, mačči ad yettraǧu i melmi ad tenger, neɣ ad yettwali les signes. D'ailleurs, actuellement, ad yefcel, ad yefcel wemdan. Llant même di ddunit s lekmal-is, llant des sectes, les sectes-agi mu neqqar nekni, yeɛni d tirebbuyaɛ n ddunit i yettḥewwisen ad reliyin lqiyama-agi ar même ar les dates exactes. Akini en 2000 kada, ma cfiɣ en 2012. En 2012, akini ad tenger, wagi irkelli d lxurafat. D lxurafat, ala Ṛebbi subḥanu i yeẓran, u layat aṭas i d-iqqaren: "عنده علم الساعة." Yeɛni, لا يجليها, ula ur tt-id-yettwara ara, ula d lanbiya ur ẓran ara. Lanbiya ur ẓran ara, وما بالك ad iẓer lɛebd. Idan wagi lɛebd-agi, ulac ɣef acu yetqelleq, tamezwarut d lḥaǧa i yeffer Ṛebbi subḥanu, u Nnbi صلى الله عليه وسلم, acu s-nnan yiwwas? Yenna-yas: "لو أعلم", ukan ẓriɣ lqiyama melmi, لاستكثرت الخير. Tili xedmeɣ lxir, ad qqimeɣ kan deg umkan-nni n lxir, ur xeddmeɣ ara akk. Ɣef ayɣer? Axaṭer yeẓra belli azekka mi ur yeẓra ara, donc ad yefk cwiya i ddunit, cwiya i twacult, cwiya kada. Amek i d-yenna Ṛebbi: "ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك." Yiwen ad yexdem lxir, ur yettwali ara aṭas lɛalamat-agi. Yerbeḥ. Tanemmirt a ccix. Kamilya, seqsin Kamilya, tenna-k, attan di leɛmer-is 44 sna, d tin kagi, lama neqqar temmut yemma-s, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Acḥal iseggasen ayagi, mazal-itt tetqelleq aṭas fell-as, mazal ur teṣbir ara fell-as. A ccix, u ma akken i terra-d akk deg uqerru-s, tenna-k ma tettwala-s amar di Remḍan, amar akka, d acu ara texdem? Wagi aseqsi n Kamilya, yeɛni akked aseqsi n Zahra, ma twalaḍ akkagi, temcabin, cudden. Yiwen temmut yemma-s, yiwet tugad ad temmet yemma-s. Tagi temmut Kamilya. Tagi temmut Kamilya, fehmeɣ. Tura, ula d Nnbi صلى الله عليه وسلم temmut yemma-s. Bac tagi amezwaru, parce que nekk ad ttruɣ aṭas, kul ma d-mmektiɣ kada. Kid ddunit, kid ddunit, kid d-iǧǧa Ṛebbi subḥanu, wass-agi d wa, win teččur, ad immet. Wagi Ṛebbi, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ma d-yas lajel, Ṛebbi ad yawi lɛebd-nni. Ama meqqer, ama mecṭuḥ. Ccix, mi d-teɣli twerqet-is, dayen. Mi d-teɣli twerqet-is, ṣaḥit, ad kem-iṣeḥḥi Ṛebbi, Racida. Akka qqaren tani, qqaren Leqbayel, mi teččur. Mi teččur. Mi teččur, donc, lmeɛna-ines ulac. D'ailleurs, yusa-d yiwen lḥadit, Ṛebbi subḥanu yettceggiɛ, yeɛni, wigad i yettwakelfen s lɛebd, ma yawi ṛṛuḥ-ines, ad s-yini nwali. Malak lmawt-agi, matalan, ad s-yini Ṛebbi, wali ma yella yeqqim-as cwiya n lmakla. Wali ma yeqqim cwiya n waman. Wali cwiya n, ula l'oxygène, ma yeqqim-as cwiya, ilaq ad t-yawi. Ayen i yewwi par millimètre près. Ulac, yeɛni, lḥaǧa i s-yekteb Ṛebbi ur t-yewwi ara. Ma yekfa kullec, wala meqqar teččur-as, lmeɛna-ines ayen i s-yekteb Ṛebbi subḥanu ad iɛic lɛebd. Ɣef annect-agi, wagi aqelleq aṭas zyada, ula qara, axaṭer lmut-agi Ṛebbi yenna-d lḥeqq. Isem-as lḥeqq, Ṛebbi subḥanu. D lḥeqq, d tidet i yellan. U Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم aṭas n layat. Yenna-yas, yeɛni, keččini, إنك ميت وإنهم ميتون. Keččini aql-ik ad temmteḍ, a Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ula d wiyaḍ nniḍen ad mmten. Di laya nniḍen yenna-yas plus que ça. Yenna-yas, keččini, أفإن مت فهم, yeɛni, ad qqimen, ukan kečč ad temmteḍ, nutni ad qqimen. Yeɛni, lɛibad nniḍen, yeɛni, ur ttmettaten ara. Ad mmten yakk lɛibad, a tamezwarut idan tagi temmut yemma-s, Ṛebbi subḥanu akka i d-yeǧǧa ddunit, kul yiwen s lajel-ines, Ṛebbi ihḍer-d fell-as belli tagi d lmuṣiba n ṣṣeḥ, ur d-neqqar ara mačči lmuṣiba, lmut muṣiba, ulac lmuṣiba iɣelben lmut. Iɣleb, ula iɣleb lehlak, xaṭer lehlak yezmer yiwen ad yeḥlu. Walakin lmut d lmuṣiba. Walakin qqar-asen, ad ndawwer aṭas, aṭas fell-as, arama nehlek aṭas. Ilaq ad yettu yiwen cwiya, ad yettu cwiya. Ttak-d Ṛebbi ṣṣber, ttak-d ṣṣber. Daymen yella ṣṣber. Neṣṣeḥ. Illa tutut, illa tutut swaswa. Ama acu ara txeddem, tmekti-t-id s ddeɛwat lxir, akka, ad s-tedɛu s lxir. Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yedɛu, yedɛu yakk i wigad yemmuten, i wakken Ṛebbi ad ten-yerḥem, surtout ass-agi n lǧumuɛa, ad s-nini Ṛebbi, ncallah, ad tt-yerḥem yemma-s-agi, u Ṛebbi, ncallah, ad tt-iṣebber. Ama ayen ad texdem, ayen ad tṣeddeq yelha fell-as, ayen ad tefk, yeɛni, ɣef wudem-is yelha, meqqar ṣṣadaqat jariya, ad tili ṣṣadaqa ljariya, ad tefk lḥaǧa f yisem-is, ad tṣeddeq lmuṣḥaf, ad tefk tin n Ṛebbi, ṣṣadaqa, ama ṣṣawm, yeɛni ad tuẓam, aṭas i d-iqqaren, yeɛni ur tuẓam ara yiwen, ur tuẓam ara, wa in kan baɛḍ, kra n imusnawen nnan-d ma yella tettwalas akkagi, tedɛa Rebbi ad tuẓam, ur tuẓamit ara, kra akkagi mu neqqar nekkni nnadr, nnadr-agi tenned Rebbi, wigad-nni tezmer ad ten-tuẓam, ara kra n imusnawen, tefka yeɛni lɛahd deg Rebbi ad tuẓam kra ur tuẓam ara temmut, ad ten-tuẓam. Am akkagi kan tebɣa ad tuẓam, ala, d ṣṣadaqa i yettawḍen aṭas, d ddeɛwat n lxir. Llan kra i d-yeqqaren ad teɣreḍ awal n Rebbi, ad tṣeddqeḍ ayen teɣriḍ, ayen teɣriḍ akkenni, d lḥasana, sina Rebbi lḥasana-agi n wawal n Rebbi ɣriɣ, efk-as-t i yemma. Akkagi ukelli d wigad-agi d-yettasen irkelli, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettruḥu ar tmeqbert n ṣṣuḥaba, mu neqqar Lbaqiɛ, yedɛu-yasen ddeɛwat n lxir i wigad-nni yemmuten di yiwet n umennuɣ, amennuɣ mu neqqar ɣezwat Uḥud, yeqqar-asen: "Ya Rebbi, rḥem-iten, a Rebbi, ɛfu-yasen, a Rebbi, kcem-iten lǧennet, a Rebbi, kkes-iten-id, yeɛni, si times." Akka i la yedɛu-yasen Nnbi ucbiḥ. Ccix, ad nruḥ ɣer Linda. Linda. Alo, lxir fell-awen. Lxir, mreḥba, anɛam a Linda. Ur ssneɣ ara mliḥ ad steqsiɣ. Maɛlic. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix, leɛnaya-k, d tameṭṭut, lɛebd ad yekren s lǧanaba, ṣṣbeḥ, yesla i ladan laxir, est-ce que ilaq ad ixdem tayammum bac ur t-yekkat ara lefjer? Alo? A Linda. Ur t-yekkat ara lefjer, est-ce que ilaq ad iteyemmem neɣ ilaq ad ixdem Ɛawed, ɛawed. Yerna yesɛa les moyens, il a tous les moyens, yesɛa ccurṭa, yesɛa kullec, est-ce que ilaq ad iteyemmem neɣ ilaq ad ixdem lwuḍu l-akbar? Obligé ad ixdem lwuḍu l-akbar. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef useqsi-ines, ulamma ur d-iban ara akken ilaq. Ad nruḥ ar useqsi n Zahra, twalaḍ, maɛlic ad s-d-terreḍ, axaṭer Zahra tetqelleq aṭas. Yemma-s mazal-itt tedder, dima tettxemmim am akken ikan ad tt-teǧǧ yemma-s, ikan tetqelleq aṭas, tcudd aṭas ar yemma-s. Neṣṣaḥ, tura tayemmat atan nenna-d, nehḍer-d aṭas fell-as di tewwilt-agi, nefka-d belli mačči lḥaǧa, yeɛni, isehlen, ma yella yeǧǧa-k, walakin ilaq ad iẓer belli, ilaq ad yettmekti belli d Rebbi i yeẓran anda yella lxir. I yeẓran anda yella lxir, ma yawi lɛebd, neɣ ma t-yeǧǧ, neɣ mara yezmer ad yessufri yiwen aṭas, aṭas, Rebbi yebɣa ad t-yawi ar ɣur-s, mara iḥemmel-it, mara t-yawi bla lehlak, mara t-yawi meqqer di leɛmer, mara, yeɛni, laya waḍḥa, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Balak kečč twalaḍ d lḥaǧa, yeɛni, yelhan ara, lḥaǧa, yeɛni, ak-yesnuɣnen, ak-yesḥeznen, walakin Rebbi iwala yella deg-s lxir, yella lxir, yella daxel-is, daxel-is lxir. Dagi, ɣef wagi d-tewwi Rebbi laya-agi: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Iza ma yella yeqqim, balak ad ternu tsufri plus. Tura ma yella teqqim, Rebbi ad yessiɣzif Rebbi, ncallah, di leɛmer-is. Nekk akka s-nedɛu daymen. Ɣef waya xaṭer Nnbi ucbiḥ ma yella yehlek yiwen, iqqar-d ilaq ad truḥeḍ ad s-terreḍ asirem. Ur s-teqqareḍ ara aql-ik ad temmteḍ abadan. Ilaq ad s-tiniḍ atan d Rebbi subḥanu i yettawin, d lajel i d-ineqqen, mačči d lehlak, mačči d timɣurt, aṭas i yewwḍen 100 sna, aṭas i yeddipasan, aṭas, wagi tura, nettat ilaq daymen akka tettwali tamsalt. Belli d Rebbi i yesselḥayen lajel, mačči d nekkni, atan deg ufus n Rebbi lajel, walakin ad idɛu ma yella yehlek lɛebd, i wakken Rebbi ad t-yecfu, ma yella lɛebd, yeɛni, meqqer di leɛmer, Rebbi ad t-yessiɣzef di leɛmer, Rebbi ad yessirim lḥaǧa yelhan, akka, ama daymen ad d-taweḍ uqerruy-ik, atan ad k-yeǧǧ wa, atan ad k-yeǧǧ wa, d wagi, ilaq ad yuɣal d lweswas min cciṭan. Wagi ad yuɣal d cciṭan, ad yuɣal ad yetḥekkem di kra tikti n dir ur ilaq ara. Tanemmirt a Ccix. Tella tin i d-iseqsan daɣen, berru sawaḍ ɣef lɛidda, tameṭṭut ma yemmet wergaz-is, acḥal i ilaq ad teqqim lɛidda? Lɛidda, amek i neẓra nekkni, Rebbi yenna-d: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. 4 igguren, 10, akked 10 wussan, tameṭṭut ma s-yemmet urgaz-is, ad teḥseb s wass-nni asmi yemmut. La journée-nni n wasmi yemmut urgaz-is, ad teḥseb yiwen, sin, arama wwḍen 4 igguren s lqamari, acu lqamar, yeɛni imma 29, imma 30, ad ternu 10, 10 yyam. Yeɛni ma la terra 30 yum, 3 fois 4, c'est 120. Ad ternu 10 yyam. Ma yella terra 29, 30, 29, 30, ad d-tafeḍ un peu cwiya moins. Muhim, 4 igguren akked 10 yyam, wagi d leḥzen, axaṭer iruḥ win, yeɛni, yellan ɣef ufus-is, ɣef win, yeɛni, yettirefden, win, yeɛni, i yebnan axxam yid-s, win i yellan d baba-t n warraw-is, fac-agi yella leḥzen fell-as, neqqar-as wagi lḥidad, lḥidad-agi, il dure, yeɛni, tani aṭas, axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ur ilaq ad idipasi 3 yyam, ala, tameṭṭut ɣef urgaz-is tezmer ad iruḥ arma d 40 yum, axaṭer teḥzen fell-as. Ama ayen ulaq ad texdem atan iban, ulaq ad tezweǧ di la période-nni, ulaq ad tettwaxḍeb yiwen, ulaq ad truḥ ad ters, yani, llebsa, yani, tmeɣra, ulaq ara ad ter, yani, tcebbeḥ, am neqqar tcebbeḥ iman-is, ad ters amek ilaq normal. Ama lɛadda yellan, u yellan ara di ddin, tcerɛit, akin ulaq ad tekkes llebsa, ulaq ara kada, wagi ala, ad tcucef, ad tcucef, ad tessizdig iman-is, ad texdem normal, au contraire, ad teffeɣ, ma yella tetteffeɣ, ad d-tuɣal, ma teḥwiḍ ḍarura, ad truḥ, ma d taxeddamt, obligé ad teffeɣ, ad teffeɣ, ma yella arfad, ilaq ad terfed axxam, ilaq d tameṭṭut ay ɛicen, au contraire, ay ibedden fell-as, i wakken ad s-kksen cwiya si leḥzen-ines. Tanemmirt a Ccix. Siwel, Linda, tenna-d ɣef ttayammum di lefjer, maɛlic. Nefhem-it nekni belli tebɣa ad d-tehder ɣef lwuḍu ameqqran, lwuḍu akbar. Lwuḍu akbar-agi, mu neqqar nekni lɣusl s tutlayt taɛrabt, i d-yusa di Lqur'an Lkarim, lɣusl-agi, ṭṭahara lkubra, ṭṭahara lkubra, lwuḍu ameqqran, akbar, wagi ma yella yiwen yella s lǧanaba, yani yella iɛacer tameṭṭut-is, kada, wagi obligé, c'est une obligation, d lferḍ, Rebbi subḥanu yenna-d ulaq ad iqerreb ar tẓallit alamma icucef. Ma yella yugad ad ihlek, nehder-d aṭas fell-as, win ay yugaden ad iffeɣ ṣṣbeḥ am tura d asemmiḍ, yugad ad ihlek, yesɛa ttawilat deg uxxam n ṣṣeḥ, wagi ma yella deg uxxam ay yeqqim, yezmer ad yeqqim nefs n ssaɛa, ssaɛa, ad d-ikker cwiya uqbel, alamma, yani, iruḥ waman, yekkaw ccɛer deg uqerruy-is, kada, ur yehlek ara, wagi yesɛa ttawil, d lwaǧeb fell-as i wakken ad icucef, d lwaǧeb, ur yezmir ara ad iruḥ ar tayammum. Tayammum yettas-d ma yella d lḥala lxaṣṣa, ma yella yugad ad ihlek, ma yella ulac aman, ma yella ulac ttawilat, ulac ttawilat deg uxxam, d aman isemmḍen, ulac ad t-id-teḥmuḍ, u neɣ yehlek lɛebd-nni. Lehlak, wagi n ṣṣeḥ, Rebbi subḥanu yenna-d yiwen ad itimmem, ad yessexdem tayammum-agi, ad iẓẓal i wakken ur tettfat ara taẓallit n lefjer neɣ taẓallit n ṣṣbeḥ. Tanemmirt a Ccix imi d-terriḍ akk ɣef iseqsiyen-agi. Ma ulac uɣilif ad aɣ-d-ternuḍ kra n ladɛiya meqbel ad nsali tadwilt, ẓriɣ aṭas i yebɣan, imsefliden, timseflidin-nneɣ ad sxedmen akka ladɛiya-agi, akken i ɣ-ten-id-tenniḍ dinna, beɛda wigad-nni ur tqelleq. Neɣ ma d lǧemɛa zemren ad dɛun daɣen. Neṣṣaḥ di lǧumuɛa tamezwarut, Nnbi ucbiḥ amek i d-iqqar, iqqar-d: في يوم الجمعة ساعة يستجاب فيها الدعاء. Yella yiwen lweqt akkenni, d lweqt yelhan, s lxuṣuṣ kul ma d-teqreb taẓallit n lǧumuɛa, ad d-nini 12:30, 1, 2, u ma yili limam yekcem-d ar lǧameɛ, nezmer ad d-nini di 1, ma yili yuli ɣef lmenber anda ad d-ifk lxuṭba, awal i wigad i d-yusan wakken ad ẓallen taẓallit n lǧumuɛa, iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: kettrem ddeɛwat n lxir, kettrem di tsaɛet-nni gar anda limam ad yali sufella lmenber-agi, i wakken ad d-ixteb, yenna-d kettrem aṭas, aṭas ddeɛwat, فالدعاء مستجاب. Di tsaɛet-agi n beɛd lǧumuɛa, ma yeffeɣ tani limam, d tasaɛet tani n lǧumuɛa i yesɛan azal aṭas, aṭas, ilaq yiwen ad yedɛu, ama, yani, wakken Rebbi ad s-d-ifk lxir, ama wakken ad s-issebɛed ccer, ama d lumuṛ-agi d-nenna akkagi i yesɛa yiwen d lqelq, d leḥzen, d iɣeblan, Rebbi wakken ad ten-issebɛed fell-as, wakken ad issebɛed lɛibad n dir, xaṭer merra, merra ula d lɛibad ḥemmlen i wakken ad walin yiwen yesɛa, yani, uguren, yesɛa, ḥesden-t ɣef kra n nneɛma i s-d-ifka Rebbi subḥanu, u Nnbi ucbiḥ iqqar-d, yani, نعوذ بالله من كل شر، من كل شر ومن كل عين، tiṭ n dir, ama d cciṭan i tt-id-iwwin, ama leḥsed, ama d lbeɣḍ i yellan, ad idɛu yiwen Rebbi ad ten-issebɛed. Ula d timɣarin zik qqaren-d, ad ɣ-issebɛed Rebbi imcumen d temcumin. Wagi d lmeɛna-ines d ccayaṭin n lɛibad neɣ ccayaṭin n lejnun. Ad yernu amek i d-nniɣ, ad idɛu aṭas, aṭas lɛebd, i wakken Rebbi subḥanu ad s-ikkes, yani, leḥzen aṭas. Wagi yella, اللهم إني أعوذ بك من الحزن، من الحزن، agi leḥzen. Ad idɛu Rebbi subḥanu wakken ad ikkes fell-as lhumum, lhemm, xaṭer lhemm ineqq les capacités mentales n lɛebd, tarwiḥt, donc tebɛa, ilaq ddeɛwat-agi. Ad yernu ad idekker Rebbi, subḥan Allah, astaɣfir Allah, astaɣfir Allah, aṭas iberdan, u d-icehhed la ilaha ilaha illallah, astaɣfirullah. Ugad-agi rennun tani lǧaneb-agi nnefsi, lǧaneb rruḥi, pour ad yili yiwen tranquille, i wakken ad d-ters lehna, ṛṛeḥma, lɛafiya deg uxxam. Ɣef wannect-agi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: اللهم عافني، اللهم عافني في بدني، عافني في سمعي، عافني في بصري. Lɛafiya, lɛafiya, yeɛni ad isbedd Ṛebbi lḥaǧa akk i izemren ad d-yawi ar tezmert, ama d tfekka, ama n lǧaneb-agi n ṛṛuḥ i d-nenna, leɛqel, tnefsit, i wakken daymen lɛebd ad iḥerz tanefsit-ines neɣ tafekka-ines, d ayen irkul, yeɛni, i yelhan, s lxuṣuṣ ma yella yeɣra-d kra n tsurtin am Lfatiḥa, Layat Lkursi, Surat Lfalaq, Surat Nnas. Ugad-agi irkul, a Racida, yelha ad t-id-iɣer yiwen di lǧumuɛa. Ad yernu tasurt uqbel ad nettu, daymen ad tt-id-nweṣṣi, Surat Lkehf, ula ma ur tt-iɣer ara irkul, ad iɣer cwiya si lbidaya, ad iɣer kra n layat di taggara n tsurat.